Við ætlum að fara suður í Keflavík og njóta þar samfylgdar Jóns Kalmans Stefánssonar. Jón, í bókinni nýju ertu að skrifa um Keflavík og það er nú staður sem er ekki sérstaklega mikið í bókmyndunum. Nei, þetta er, ég reyndar oft undrast það, ég minnst að fólk er ekkert að gera annað en að skrifa um Keflavík. Stundum fyndist að það er engin staður jafn íslenskur og Keflavík. En leið er þetta, er Keflavík eins og hefur alltaf svo sem verið svolítið staður á baku heiminn. Staður sem engin heimsækir eða engin hefur erindi til. Og svo sögulega séð bara á síðustu öld staðurinn sem að eini helstöðabærin. Staður sem að varð ríkur af sjávarútvegi og svo kemur kvótinn og þá var hann tekinn, kvótinn tekinn af Keflvíkingum. Þannig að í sögunni ljósi þá er Keflavík gríðarlega spennandi staður. Já. Og fyrir utan það náttúrulega að rokkið kemur hérna. Svo kemur rokkið hérna. Er það satt að, já, fyrsti forseti Íslands hefur komið til Keflavík voru talað það sem hvað, svartan stað? Já, hann sagði, talaði að það væri, já, svartasti staðurinn. Já. Og gaf einhver skýringur á hvað, það veist maður getur náttúrulega að ímynda sér þannig að við tala hraunið eða eitthvað svo leysi, en þeim fannst þetta ekki mjög skemmtilegt, sko. Já. En Keflavíkurinn er ekki svartu staður í huga fólks, hann er meira eins og, hérna, Íslendinga, það er meira, hann er meira svona eins og eyða. Já. Það veit engin neitt. Keflavík. Það kemur enginn engað, sko. Nei. En það verður að segja þess að það hefur alltaf verið litið svolítið niður á Keflavík. Já, sem er hérna sem part sérkennilegt ef við, veist, eins og ég sagði, við höfum hérna kemur rokkið, sko. Já. Hérna koma hljómar, Gunnar Þórðarson og Rúni Júl, bestu körfuboltamennir. En hérna, af einhverjum ástæðum, ég velti fyrir mér hvort að sé út af kanónum, sko. Já. Af því að þetta var menn gerðs alveg bara kanabær. Já. Og þráttur er það að við Íslendingar urðum að hluta til nútíma þjóð vegna kanans. Já. Náttúrulega við fengum auðguðum skríðarlega af honum. Og það er saga sem á eftir að segja og rannsaka og við hefum ekki vilja að fara inn í. Nei. Já, okkur finnst það ekki nógu fínt. En þess vegna var kannski tók hérna Keflavík bara skellin, sko. Það er til í því. Já. En bókin er, já, ættarsaga. Já, svona eiga með, sko. Það þarf alltaf að skilgreina alla bækur og koma með einhvern svona yfirskrift. Í þeim skilningi að hann er sagt saga einhvers ara. Já. Og hérna og hans ætt, föðurætt aðalega, sko. Já. Það er svona bara einn þráðurinn í bókinu og ég vona að séu fleiri því að eins og yfir þegar ég skrifa þá er ég reyna að hérna velta heiminu fyrir mér, sko. Já. Ekki bara Keflavík og Íslandi heldur himninum og hafinu og stjörnunum. So you think you could tell heaven from hell, blue skies from pain? Can you tell a green field? Þetta er náttúrulega verið merkilegu veruleiki hérna, að við erum með útland við hliðuna, bara rétt bak við girðingu. Já, þetta var þetta sérkennilega sambland af því að vera þannig séð afskektum stað í þeim skilningi að hér kom enginn. Og svo að vera bara með Ameríku, bara í hérna 10 kílómetra fjarlægð. Það voru, ég veit ekki, 20-30% af atvinnunni hér á Suðurnesjum, það var hér upp á velli. Og svo vinsælt á krökkum að koma hérna og í körfubolta og slíkt. Já. Og svona þá mikið smygl. Þannig að áhrifin hérðan sem streymdu sjálfsögðu yfir landið en yfir Keflavík og litaði þetta allt
allt lífið. Fyrst þetta sjónvarpið, útvarpið og síðan þetta sem að þetta ósýnilega, sko, veist, þessi daglegu samskipti við Amerikumenn og hérna, sem að gerði bæði að víkka heimsmyndina og þrengjana. Því að heimsmyndin í kollinum á amerískum hermanni er ekkit sérlega víð. En bara sko að fá svona smag af heiminum, að það gerði svolítið heiminn skemmtilegri, sko, í Keflavík. Það var eitthvað svona, það var eitthvað ævintýri kennt hér alltaf. En er það satt sem að kemur fram í bókinni að fólk hafi verið að stela hérna gossi af trukkum og svona? Já, það er sko, þetta er náttúrulega skáldsaga hjá mér. Já. Þannig að það sem ég segi frá, ég meina fátt af því, gerðist í raun og veru innan gæsalappa. Nei. Nema náttúrulega eins og vitum að ef skáldskapur er vel heppnar, þá verður hann að staðreynd. Já. Og það víkur staðreyndin. En sko, það var bara, mórallinn var þannig að þú máttir og áttir að stela á kanónum. Já. Það var bara, það þótti bara sjálfsagt og menn starði sig af því. Já. Sá var mestu sem stal flestu. Já, það átti að mjólka þá. Það átti að mjólka þá. Það bara, það þótti sjálfsagt og þetta er þetta, þegar maður horfir á það seinna, sko, núna, þá er þetta kannski ekkit eitthvað sem við getum verið stolt af. Ábyggilega síðspillandi og það er eina ástæðan fyrir að þetta hefur aldrei verið rifjað upp að marki. Já. Þessi við sem þjóð mjólkandi bandarækjumenn og svo hérna þeir sem eru hér í Keflavík og Njarvík og kring sterandi og smyglandi vörum hérna. En þá er þetta vöru sem eru útlönd, sko. Þetta eru einhver sem fæst ekki, sko. Já. Og það er ekki bara til bjórin heldur bara, veist, skinku áleika eða eitthvað svoleið, sko, lengur annað það kemur og ég bara selgæti, gos í dósum og eitthvað svona sem það var ekki hérna. Já, við gleymum því hvað Ísland var rosalega lokað samfélag og hvað við vorum langt á eftir. Meina, 1980, þá er sko, þá er pizzan jafn fjarlæð og tunglið, sko. Við bara áttum ekki á hvað þetta er breyst, óbáttlega hratt. En þú varst í löggunni hérna á Keflavíkurflugvelli, eins ólíklegt og það kann að virðast. Já, ég var eitt sumar. Einfaldlega vegna þess að hérna, ég var það einhvern 23 ára og hafði þekkt ekkert annað en svona líkamlega vinnu í fiski, múrverki og svona. Þannig mér langaði að dreymdi vinnu þar sem ég geti, sem ég var ekki þreyttur úrvinda þegar ég kemur heim. Og helst vinnu þar sem ég geti sko lesið í. Ég sé þið nú ekki alveg fyrir mér í búningi. Nei, ég var svolítið skrýtin. En hérna, þetta var dásalinn sumar, ég las óbáslega margar bækur, sko, og nætuvaktunum voru bestar. Já. Og ég var að hafa vinsrallt að vera með mér á nætuvakt, því að þeir gáttu sofið bara meðan ég sat og tók á móti þessum þremur bílum sem að komu. En þú ert sjálfur hérðan á Keflavík? Nei. Ekki alveg, ég kom fluttingað 12 óra. Okay. Áramótin, komin í miðan bekk, 12 óra bekk. Já. Ólst upp í Sæmirinni, en hérna, svo ákveðu faðir minn og stjúpa að flytja hingað. Og ég man að það var mín fyrstu tilraun til að breyta heiminum með orðum var þegar ég var vestur í Dölum í sveit, sko, að myndum flytja. Og mér fannst það svona sirkabát vestu örlögin í heimi að flýta hingað til Keflavíkur. Þannig að ég skrifaði bréf heim. Já. Og það sem ég lagði, og það er eiginlega fyrsta sinn sem ég fann fyrir þessu svona þessari, já, ákveðin svona krafti. Mm. Og velliðan þegar maður skrifa og maður trúið því að maður geti breytt einhver með orðunum. Og þannig að ég var að sannfara þau um það að hversu skelfileg mistök þetta væri að flytja til Keflavíkur. Okay. Frá Reykjavík. Já. Mínum heimastað. Og ég man þegar ég sendi bréfið að ég var algjörlega fullviss um að þeim myndi hætta við. Þeim myndi lesa bréfið og segja, já, hvað voru við að hugsa?
En það gerðu þau ekki og þú áttir heima hérna. Ég átti heima hérna í 10 ár. Já. Þú ert að skrifa unga menn sem eru hérna og eru í rauninni, ja, jafnaldrar þínir. Já, já, ég er að svona lýsa þessum, ná svona andblænum af frá þeim tíma, sko. Hvernig var að búa í Keflavík á þessum árum? Það var, ágætt, þannig, en ég reyndi að tók þá ákvörðun að því að þegar ég var eitthvað hélt áfram að mótmæla sig þegar ég kom úr sveitinni að þá var sagt að þú mætti eftir nokkra vikur eftir að fara að leika með öðrum krökkum og ég sagði að ég myndi aldrei gera það og ég stóð við það, hljóp ykkur þroski mig þannig að ég fór bara alltaf í skólan og lék mig við krakka þar og svona sko en svo fór ég bara í bókasafnið, tók bækur hjá Hilmari Jónssoni sem er frægur maður hér og svo kom ég við í kauffélaginu og stal mér kexpakka. Svo fór ég heim og lokaði mig af og las bækur og borðaði kex. En þú aðlagaðist svo? Já og nei, sko. Ég var alltaf svona svolítið, ég segi ekki utagar, sko, en ég var allavega ekki inn í iðunni, hérna í Keflavík. Þannig að ég var svona svolítið áhorfandi. En á þessum tíma var Keflavík ennþá útgerðabær? Já, það var blúsandi útgerð hérna og það snerist allt fiskinn og svo herinn. En það var talað fiskinn en ekki svo mikið herinn. Já. En nú er ég lengi útgerð. Nei, söguskýringin segir að þegar kvótinn koma þá var sagt við keflinginga því hafið herinn fyrir ekki kvóta. Svo eru lítil atriði sem maður kveikir á eins og til dæmis klammyndirnar sem voru sýndar hérna í Keflavík á sínum tíma. Ha. Já, þetta er nú upphafið af veldi, hérna, Sambiona. Já. Það var reist á dönskum klammyndum og voru sýndar hérna á 50-um í Nýjabjó. Og menn komum við jafnir frá Reykjavík til að segja þetta? Já, komum við, þetta voru hérna, það var svo mikill áhugi á hérna danska tungumálinu. Já. Það voru ekki textaðar. Já. Þannig fólk myndi læra danskunum betur. Já. Þetta er svo tónlistin sem hljómar þannig gegn. Wish you were here. Pink Floyd. Það er að, maður getur dáið að hlusta þá músík, sko. Það er, hérna, músíki náttúrulega er í hjá, held ég okkur öllum. Það á alltaf að vera hérna gegnum gangandi stef sko, í okkar lífi en sérstaklega á þessum aldri við erum alltaf að komast til þroska. How I wish, how I wish you were here. We're just two lost souls swimming in a fishbowl year after year running over the same old ground. Jón, þetta er nú svona frekar raunsegislegur bakgrunnur að gattan hindi Keflavík á nóvember degi en mér langar að byrja þeim að reyna svona aðeins að koma í orð fyrir mig hvað þú ert að skrifa um þessi bók. Þetta er leit, fjallarum leit. Leita sjálfsmynd og fálega leið sjálfsmynd einstaklinga, sjálfsmynd þjóðarinnar. Af því að það á við þjóðina eins og svo marga að hún er að flókta svona undan eigin sjálfsmyndi eða að því að horfast í augu við sjálfa sig. Og ég held að þetta sé sumpart þess að þennan vannmátt okkar raunir að takast á við okkar eigin líf vegna þess að við vitum ekki alveg hver við erum eða við viljum vera. Þetta er líka fólk sem að raunir að vera horfast í augu við draumana sína og bera það saman við sitt eigið líf. Þannig að þetta er leit. Já, það má nefna að Jón Kalman er með aðra bók. Það er Undir vernd stjarna. Þetta eru ljóðaþýðingar frá ýmsum löndum sem hann hefur valið. Já, og ljóð sem hann hefur þýtt.